Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Sharif. Alhamdulillah, añí alhamdulillah, bacindar bútottu añí uggwá Rohingya bacindar bútottu añí uggwá bacinda. Alhamdulillah, UN mazé 46 bosór ói giyé. Alhamdulillah. Allar cúkur, onorar dua, alhamdulillah, cúkur óile añárar Doctor Waqar Uddinor bohút bohút cúkuriya, Allah taala ibáre omor sóhit afiyot, Allah khair afiyot borkot douk. Allah mozid toufik douk koumor ham goríbar. Ainda mustakbal koumolla gour fikir goríbar, zedún hotá hoi giyé, zedún juddojuhud gorí aiccé, goijjé, gorér, mozid Allah toufik douk ibáre. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar markaz ziyán ehón, ziyánor usila, ziyánor marfot, alhamdulillah, yián kaha añárattú muyassar óiye, Allar rahmote. Ehón 250 sit yián asé, yián mane beggún boiccé, Allar rahmot, yián sobse foila Allar cúkur. Allah taala añárar mozid yiánore aró torki dibar, torki óibar Allah taala toufik douk. Alhamdulillah, ehón mor, Allar mor hotá ziyán markaz Tahfizul Quran Borma, yián yar 12 bosór age dóri yián silsila soille. Yar baade añárar ziba Hosen Doctor morhum Doctor Mahmud sábor beta, añár báina. Ibá yó hoói, alhamdulillah, hók. Ibá yiáno, ibá ze juddojuhud goijjé, añárar mastor Nurul Islam sáb, yián kafi nafaka wagaira hóros goijjé, alhamdulillah, yar 8-9 bosór age, takriban 10 bosór. Yián ek saidot salat asé, alhamdulillah, ar ek saidot ziyán añárar markaz Tahfizul Quran Borma, ba Moisna rokom tara thandade, 2 bosór, ehón 2.75 bosór. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yar agottú añárar kessú murubbi ókkole kessú, alhamdulillah, añárar báinde fura juddojuhud goijjé. Yar kessú entaj natija dehá no za. Kessú age fisé óiye, Allah kom beci maf gorouk. Añára dórar baade, añára alhamdulillah, añárar Amanullah sáb, Amanullah Khan sáb, alhamdulillah, mali modot, 80% mali modot goijjé, alhamdulillah. Baki añárar arakin zin member scholarship, takriban 16 zon member, iín ó dur mehnot gorí asé, juddojuhud gorí, alhamdulillah, markaz eddurót foóñiccé, Allar rahmot. Iín ekkán Dubai nizam markaz asé de yián, alhamdulillah, register shuda, yián malum óiye dahá zar. Alhamdulillah, yiánor tufail, yiánor borkote alhamdulillah, 250 sitor mazé manúic boi, añára hókumotor register shuda, alhamdulillah, kaha yiánor mazé boi, Allar rahmot, yián añárar beggúnor duar zibda, alhamdulillah, añárar mehnotor duar zibda. Aijja yiánor horkotor tufaile, alhamdulillah, añárar Doctor Waqar Uddin sáb, tisra bar UN mazé aiyér boi, ekbar Marhaba hotelot, alhamdulillah, muktasar takriban 70,000, 65,000 manúic dol ói. Ar ekbar er mazé tu añár góror mazé boiyóre, alhamdulillah, añára yián kessú lillahi Allar waste, Doctor sábor mehnot, alhamdulillah, añí hób dad di, alhamdulillah, mozid Allah toufik douk. Añárar markaz, alhamdulillah, ehón ze bou foila cúru Kuran goijjé, 30 juz kamil, alhamdulillah, yián tu háfez goijjé, alhamdulillah. Te yián register shuda, te yián na do kor, kugir añára beggúne zehén fedaro, añí muaddefana, ejjetana, Doctor Waqar Uddin sábore yián pec gorí de, yián zanai diyum, kulasa gorí zanai diyum, saidde, kela duniyar sari kunor hotá, sari kunor tension, tañr zehénor mazé kole, tañí barbar icára tán hor, kúli hor. Alhamdulillah, hor deki baze baz hotá, baz zagat kúli hoi no fare, baz hotá baz zone hotá buzi no fare, baz zagat baz hotá hoi no fare. Tóile alhamdulillah, kiyóre Allah taala hoibar toufik diye, kiyóre buzibar toufik diye. Tóile añára, onora 250 sit boiccí fúni Doctor Waqar Uddin sábe ze boyan goijjé, alhamdulillah. Summa alhamdulillah, inna Allah taala toufik diye. Jazakumullah khair. Last question. Añí tamam hazarat ókkolore cúkuriya ada goijjum. Eçé ekkán understanding di yián buzái dite. Zibá niki eçé uggwá hagos loiyaré giya diye giyé, ibá hono elzami jinis no. Hono bekkúnottú toshwish óiye to, ekkán zehen giya mikká óiye, yián hoi dite. Eçé zibá niki uggwá hagos loi, yián ekkán rasmi giya no, ende legally ham. Hono ekkán meeting or mazé endilla manúic aile, itarar nam tam leki ar dito saile di faribo, no dito saile no di faribo, yián ektiyari jinis. Yián onora zehenot dhali dite. Thank you. Assalamu alaikum. Añí last uggwá hotá closing statement ekkán hoitam saidde ki, ehón de ARU boinne añárar hañsé ham beca beci gorí, hezar dui hezar zai meeting gorí, aijja Amerikar bairella koumot, Washington, Jeddah, Riyadh, Mecca, Medina, Dubai, Kuala Lumpur, Turki, Europe, London, nam hó, fottí zagat zai. Ehón ekkán jinis añí tuáñrare aroz gorí de, añára ze hamán goijjí, e hamán beci muckilor ham, ba muckil óiye de, ze hukumot loi ham gorí, Bormar hukumot. Itará añárare, aijja añárar fisari laiggé de, añárare endilla zulum gorér de 60 bosór uore, tará 60 dine ei hotá dibo. Te ehón beggún acá asé, hoit fari, eto uggwá finally beggúne monot gorér de, alhamdulillah, last uggwá ARU boinne, ARU añára kessú gorí faribo. Beggúnottu dilcospi óiye, beggúnottu acá óiye. Yá, añáttu maze maze dor lage. Maze maze dor lage de kiyólla, manúic to etukkún maincé engori acá gorí giyé. Tarár acá beggún fura gorí faijjum né, taim buzí faijjum né. Ei hotá añára bafor góror hotá hoi faittam. Ehón to Bormar hukumot loi hotá hoiyum de international level ot. Aijja tuáñra só, eto boro Palestine organization, eto boro Palestine or mamela, 1947 ot dóri cúru óiye, aijja foijjonto soler. Aijja giya asé Kashmir or mamela, 1947 ot cúru óiye, aijja foijjonto soler. Añí acá gorí de añárar ham de asé, añárar mamela, ei dui din no soluk. Kintu Allar rahmot, kintu acá óde beci boro jinis. Maincé de asé, beci acá goille, acá goitte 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 manúic perecan ói zagói. Manúic de asé guccá ói zagói. Ar hoto beci óile, hoto beci óile, ói zagói. Bosóror maze tin bar aiyé ek hotá ói zagói. Bosóror maze tin bar aiyé ek hotá ói zagói. Ita hoówa to asé, añára kessú añárar right hoóre. Walla, er ham ói fare. Samne bosór, samne bosór, ek bosór bade, e zaga maze ói fare hotá iyan ói fare. Te ehón añárattu hodún toufik asé. Toufik asé, añára estemal goijjum. Ehón añárattu dealing gora foredde Borma hukumot. Iyan meherbani gori mone raikko. Ehón añárattu de faile, faile bina bo tutle tuáñra, añára azadi fai giyói, añára de asé kaf fai giyói, añára right fai giyói. E hoto boro jinis óilo. Ehón beggún musolman goi sai. Kintu añárattu, we have to be, American hoó hoón, realistic. We have to be realistic. Ehón acá goró, kintu perecan no óiyo. Acá goró, perecan no óiyo. Añí acá gorí de ki tuáñra hóbor joldi aní fele, bála hóbor joldi aní fariban. Kintu eibar loi de asé Borma hukumot loi, bainalla koum loi, Amerikar koum, hotokkún deha fura hami. Eto tuáñra meherbani gorí de tuáñra ettu bordac gora foribo. Tuáñra sobor táa foribo. Incállah, sobor táile añárar bútore misunderstanding no óibo. Añí no